A da kẹ yan. Yes. Jẹ́ kí wọ́n yàn kéde ni. Obi ọmọ. Ẹ wẹ nọ. Na me, Bros Meg. Eh? Dey look for madam. Madam. Who you be to madam? Madam ne kherhe, I khin, I ki gue dee. Ki a khu mẹ pa. Madam, a khama ẹghẹ ọtẹn ne kherhe mẹ, mẹ tiẹn ne gie mẹ, mẹ la khọ gbera wan. One man run enter you. Oh, you dey mad? Oh, put that man up, you dey craze. You dey try me? Eh? I'll lift you. One man fly you. What this one say? No. Come on, go back. Eh? I'll move you. You dey try me. Well, well. Call me. Eh? Well, well. Madam, madam kere. Difficult. Sister Juliet. Gẹ, emwi ne I tie wẹ ba. E Margaret, e Maggie, ẹmwẹ ọnrẹn do gha khan mwẹ nẹ vbe orhiọn. Ah. Vbe emwi zẹ vbe zẹ, a deghẹ I ye rre agbọn, I ya wẹ ne I ye vbe imẹ na ẹko na ya biẹ ọmọ na. Iye. Yes. Okaro vbọ, I gha gu ẹre guan zẹ vbe ọmọ ni biẹ, ẹ i rhie ude obọ mwẹ. Ẹ i hẹn mwẹ mẹ. And more so, u vbe miẹn e Margaret, e Maggie, u vbe miẹn owẹ bu ikhuo, owẹ bu ikpia, owẹ bu ikpia, owẹ bu ikpia na miẹn ọẹn. Then every day, ọ must si ẹmwẹ ọkpa die owa na. Egbe wẹ mẹ nena ya egbe guẹ, emwi guẹ ya rinmwian. Alright, the other day, the other woman of Iyeka vbe the other street ni. Ọnii vbe rre, ọ viẹ rre, ọ wẹ ọ ya hẹ ka, ọ ya hẹ kẹ yi ka. I na ma wẹ ọ sunu. Ọ wẹ, I na do tie mwẹ wẹ, vbọ ya vbe na report ẹ. Ọ wẹ ovbi okhuo ni last born ni kherhe, ọ wẹ irẹn gberra, ọ wẹ ọ ma tu irẹn. I na nọ wẹ, wẹ gua tu ọmwa vbe unu a? Do you know how to greet? Ọ ghi mwẹ. Ima ghe wa. Ọ ke guan, ọ kpaso a he. And I hate that. I hate it with passion. Vbe emwi zẹ, emwi zẹ, eh? I don't know. Brother, la wo wo, ọ ma sẹ vberriọ. Imẹ vbe miẹn evba, isẹ wẹ ọ ghi ye na nọ. Isẹ wẹ ọre nọ. Imẹ ma ya. Maggie. Maggie. Ma khama wẹ ba. Wẹ ma miẹn imẹ mwa? Ọ wa khian gberra without even saying a word of wa bọ owa. Wẹ tu imẹ nẹ? Sister, emwi ma na tu wẹ. Wẹ greet mẹ werriegbe. U greet mẹ na. Maggie. Ma khama wẹ. I ma sẹtin rhan unu ya tu wẹ nian, vbe iran a gu wẹ ọmwa ma rhan unu tu irẹn. Vbe uwẹ a ke dee? Wa na miẹn obọ. Ẹ na miẹn obọ. Yeah. Ivbi ibiẹka eso na, iran wa gbe bọ. Iran wa gbe, wa gberra, iran ma tuọ mwẹ. They couldn't greet me. Iran ma tuọ mwẹ. Ena wa mi, ebo ne ena wa mi ẹzẹ. Uwẹ gberra mẹ ban, wẹ tu imẹ. Mẹ ma ka tu wẹ, wẹ vbe tu imẹ, sister. Ah. E Maggie wa la express. Maggie. Wẹ gha mwẹ word of greeting, wẹ ya greet them. No. Margaret. Then how do you want people to not respect you? Igu wẹ gbọn wa wẹ gbe gbibọ. Ọmọ okhuo khin, wẹ ọmọ okpia. Mudia. Gu mwẹ gu wẹ guan. Vbene u ya yin na, u gha continue vbe nana, u la wẹ ọdọ. U miẹn okpia ne ọ mu igho yọ wẹ uhunmwu. Ọna, ẹdẹ ne ọ khian ta wẹ okpia do mu igho ye uhunmwu, mẹ khian rre owa ẹdẹ rhunmwuda mẹ i sẹtin rhie ẹre kpa, I sẹtin rhie evbare na kpa. Lare, lare, lare. E gha yin vbenian, vbene uwẹ ya yin na, u miẹn ne ọ do mu igho ye uhunmwu. Abi wẹ ma ne uwẹ vbe khama mwẹ wẹ u biẹ, wa wẹ marriage, ọ wa wẹ marriage u kevbe biẹ. A gua. Ọna sẹ ẹzọ ke sa mẹ. Wẹ nọ sunu ọma na, mẹ a la owa ni a freshen up, 'cause ọ zẹ kpẹ ba ya ladian, ẹmwẹ a mẹ a ọsẹ. Re. Just imagine. Ghe Maggi, e Maggi wẹ mu egbe vbe na okpia. Ekherhe wẹ i miẹn na, ekherhe wẹ i wa miẹn na. Irẹn wẹ ọ na vbe odaro wẹ, wẹ ne ọ vbiẹ ku. E Maggi wa la street. Ire wa sẹ. Vbene irẹn je nọ wẹ na gba okotọ na gha khara si, wa gha bẹghe kia vbọ. E Maggi ma vbe gue ne okpia vbe a mu ẹn la. For where? Iye Taro di ọghẹ wa block. E Taro di ọghẹ ọ block nẹ. Babe, you want see ọgba, eh? What's on you? Eh? Uwẹ mwẹ sẹ wa mu mwẹ, uwẹ wa mu mwẹ. Hi, Osanobua, mẹ, mẹg, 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 mẹg. La mu fua, baby, wẹ mẹ, mẹ, no, wẹ mẹ ni ya fua. Wẹ forget emwi ne ọ bother wẹ. Eh? Oni mẹ to mi wẹ ba. La wo, ibiẹka ne u miẹn ẹbọ, ne u mu ẹbọ ne iran nian, la wo. La wo. Ibiẹka ni, irẹn miẹn ẹbọ ni. Iran ghi miẹn ovbe vbe owa rhunmwuda ẹbọ, ne iran wa bu miẹn a ju wa la wo, ne I do rinmwian wẹ. Ne u mu ẹbọ ne iran. Ọ mẹ. Ẹbọ ni mẹ ni ka. Iran miẹn ọẹn, iran na wa miẹn eho mi, eho bros vbe odẹ, iran ma mẹ ti tuẹ. Iran miẹn ẹbọ ni, for wetin? Ah, de ne vbe ni ga vbọ yi? Eh, baby, wẹ ghi wẹ ni ga rian, wẹ na tie ni ga mwa na yi. Bros, forget. Isha, yẹn vbe hin bros. Ke wẹ gue mẹ, eh, ta la la la, eh, te bros ni, eh, baby wa hin. Okay, boy, la wo. Babe, abeg, iran miẹn ẹbọ ni. You no see that ball? I mean, miẹn bros ye, bros ni mẹ, iran ti tuọ mwa. Iran tuọ mwa, what's there? Iran wa mẹ big bros, ni mẹ wa gba sẹ, iran ti tu mẹ. Ẹwẹ gbẹta ni emwi ọmwu mẹ. Ọmwu mẹ. Ẹbọ ni iran miẹn. Iran miẹn. Isha. Mẹ. Ọsẹ wẹ mẹ hin na, your babe. La wo rhunmwuda mwẹ, mẹ tuan. La wo. Mẹ, mẹ, my babe, my riri. La wo, la wo, la wo. La wo. Ọ ma rhunmwuda wẹ nọ, rhunmwuda na sẹ mwẹ nọ. Na sẹ ọkpa ni mwẹ nọ. Iye mu ẹbọ ni ladian. Wẹ sẹ. Na ni ga mwẹ nọ. Osanobua. Ọ wẹ ni ga. Ẹni ga wẹ hin. Ah, ti vbe duọ na. Meg. Wa si ọ egbe o. Ẹbọ na te rhirhi mwẹ na gbe. Ibẹgẹ e. Ọ wa da mwẹ ghe u khian miẹn mwẹ ẹbọ na na. O, wa ru ya de gbọ e. Wẹ sẹ. Ye miẹn ovbe. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ọmọ ni a khian ni zẹgẹ mu gi iran. La wo, wẹ sẹ, ya do gbe wẹ nọ, wẹ sẹ. Meg, Meg, Meg. Ọ wẹ ni ga ebe bu, e te ni ga. Sẹ evba ni ẹ. Ọma na miẹn egbe later. All right. Ẹbọ na da mwẹ sha. Eh? Ani igho ẹbọ na, igho ne kherhe, igho rere nọ. Ọ ma rhunmwuda ibiẹka ni, do Osanobua. Ọ si ẹ. Tẹmwẹ kọ. Wẹ na wa mu mẹ fua. I ma mu wẹ fua. Ọse ne ẹdẹ gbọ mwa, Lady J. Ẹriọ. I ma mu wẹ fua, iyobọ nọ. Ọse mẹ, ọse ne kankankan wẹ ke mẹ, wẹ mẹ ye mu wẹ. Ọse nian ẹgui. Wa mu mẹ fua, ne imẹ ya rre Nigeria since then. U ma vbe wẹ a, ne u vbe do gualọ mwẹ. Ọ ma nian, I vbe rre nian, unu na vbe a tẹ mwẹ eso ma mwẹ. Lady J, wẹ gha tama wẹ dẹrẹ na wẹ gualọ ne ọ gu mwẹ a le evbare na wa mwẹ tie rre. U ghi le a tama mwẹ, ma mwẹ. Sokpan ọkpa nọ ya wẹ ọtẹn mwẹ ne ọ diọn guan. Ọtẹn mwẹ ne ọ diọn ne ọmọ ọmọ okhuo. Ẹmwata, ọ sẹ ọre. Iye wu nẹ, and ya gu ẹre guan, I khama ẹre wẹ, iye wu nẹ, and ya gu ẹre guan, I khama ẹre wẹ, ọse mwẹ wẹ irẹn khian, irẹn gualọ ọmọ okhuo ne ọ gu irẹn wẹ emwi vbe owa. But wẹ sha ni khian do miẹn imẹ odọ. Ao, ọna i ye vberriọ. Ghẹ, ẹ i mwẹ issue, ẹ i mwẹ stress. Etọn boy, ẹ i ma wa tie Maggi. U bẹghe ẹre. Vbene uwẹ ya sẹ ọdafẹn, vbene uwẹ ya package ẹre keep, erha uwa vbe do ya vbe ọdafẹn. Ẹhẹn. Ọni mwẹ stress, mẹ a wa, ma vbe wẹ ti take bet. A wa tile yọ wẹ, vbene a ta ẹre ọ ye. Gualọ na snatch. Ẹgbin na, ẹ snatch, vbọ rẹn. Ọ ma fian ẹvbo okpia. Wa ma vbe Ibọ, igbinna, ọ ke wa na gbinna rrie ka, ọ gbinna te. Only ball wa nọ. Ọ ghi like ball. Any problem? Yeah, this is Hero. Hero never set here. Madam Tutu ọga, ọ wa kpọkpọ. Hero never set here. Ebu ọ wa yọn na, ọ ma ne ebu. Ebu ọ wa yọn na. Ayọn mwẹ, ayọn. Unu mwẹ ne I ya wẹ na. Ah, ẹse, ẹse, ẹse. Mudia. Ẹse. Èmi ayẹ. Studio. Mẹ ba fa na. Gbogbo ifun. Èmi ayẹ. So when I query why. Good. Everywhere good. Everywhere pepper soup. Ẹse, vbene ọ hu emwi nẹ, imẹ lẹkẹ nẹ na nọ. Hey, calm down. Calm down, okay? Rhunmwuda iyo ni mẹ a mu ma wẹ na. Mẹ a enjoy, mẹ a vbe enjoy. Okpia vbe okhuo a miẹn dẹ. Ma understand? Mẹ rre uwu evba ni ban mẹ rhie emwi, mẹ na dẹ uwu rhunmwuda iro mẹ ya step down. Iro never set here. Ẹmwẹ wẹ yẹ mwẹ, rhunmwuda a miẹn ọba, ọ yẹn mwẹ sẹ Ẹdo. Koyọ, iyo ni a mu la wẹ re. Rhunmwuda ẹghẹ rrọọ. Nika, uwẹ zua. Uwẹ zua, vbọ sẹ egbe na, ẹse vbe na kpọnmwẹ na yi. Eh? Vbọ sẹ egbe na, vbọ gu te mwẹ, vbọ gu te mwẹ, sister. Vbọ gu te mwẹ, sister. Mẹ ne big bros. Mo e bros mẹ. Ẹse, calm down, calm down, calm down. Wẹ wo, how far? Mo gu wẹ guan na bari bari tutu eje mọmọ, emwi ya na ku gue mwẹ. A na fi egbe werriẹ egbe gba egbe ọgbẹn keni kebe ye ọ ye. Mẹ gu wẹ guan wa yo rre, emwi ya na ku gue wẹ nian. Just, vbe na khuan na fẹsi na. Ẹse vbe na khuan na, uwẹ ni mẹ gie bọ na, no disgrace me a. Vbe na khuan na yi, erere mwẹ ya tọn, ọ te mwẹ, sister. May relax now, you be babe now. Kodi, my baby, wa mo baby me a. I be bros Meg, na me. Na me hold this zanga va sọn. What's the nonsense be? Abeg, ẹse do wa wa. Ẹse. Meg. Ẹse. Ẹse, calm down. A o wẹ ghe, rhunmwuda ọna kherhe egbe nian. Ọgua yi 500, a o viẹ na 500. Iye mwẹ mwẹ a. Ọna ne uwi kevbe na gbe plank yọ ẹkun, ibi ya vbe pay ministry ọghe. Take it easy now. See me no, we are there. Ah, wẹ take it easy, ọse mwẹ ne ọ ya wu, ya wẹ guan. Ẹse, tọn bọ wẹ lele khian. 15 years, you know, gọọmenti a mu is 15 years. Epa, epa, relax, na my friend. Ọse mwẹ ka ma gba hin na. Oh, let me go. Even if you obọ nẹ, if you are not, you know everything now. You know you dey go. Epa, ma ya wẹ guan, wẹ calm down. Ma vẹ gua. Epa, ni sẹ, ẹgbẹ tó gbe. Ebo to palọ, mẹ sẹ na ya sa. Arugba. Arugba. Wẹ ni winna mọ, u wala. Arugba. Arugba de iro wala kaka. Arugba de iro wala. Emọ dia wa gba, ẹghẹ ni wa ku vbe wa lẹsin na, wa ya la wa sọ ẹriọ. Wa ma de landlord ne ọ bu uwa, do rhie evbare o, do maintain uwa o, do vbe urhukpa o, do vbe ighamẹ o, ọ ma kan mwẹ rhọkpa, rhunmwuda wẹ ivbi owa ni wa ye, wa la rre evba ni, e wa la rre evba. Wẹ vbo, e Johnny, igho wẹ vbo? E Johnny, hey! Erha kpọlọ gba sẹ wẹ, owa ya ẹko, wẹ kpọkpa wa rẹ, ẹmwẹ ne ovbi a si owa. Ẹmwẹ ne ovbi a si owa vbe mẹ. Did I do this house because of your money? Mẹ yi igho uwa fo owa na. Ọ miẹn wẹ, wa wa yan ọka ya igho. Wa wa rre owa from January to December, ẹmwẹ ne ọ sa mẹ. Kọ brother, ituọ. Kọ brother. Ẹhẹn, bọkhian. Kọ brother. Kọ. Dọmọ. Ihọn. Brother, kọ. All is well. Ẹ a vbe te na ti na kẹ ya vbe vbe. Ọni sẹ. Mẹ te na wa ya gbe si, iran wa sẹ ta na mẹ wa yọ vbe egbe. Igho owa ma rhie mẹ, igho urhukpa ma rhie mẹ, ighamẹ ma rhie mẹ, igho ọkpa ma rhie mẹ, igho ikua ma rhie mẹ, efa si mẹ yi. Ẹ o, ẹ ti talọ o, ẹ talọ. Uwẹ do mu owa, owa ye vbe rọ nia. Brother, wey dey check my face. Ẹ ti ma wẹ, iye wọn wa na mu kere. Brother, sit down. Ah, tota. Da do a. Ẹ ma gi wo yi. Ma, a ka miẹn vbe owa. A ka miẹn vbe owa. Ha. Iran wa yo ya mu wẹ. Brother, ọni sẹ ọkọ ọkọ. Ọsẹ ba NEPA do ni guru kpa nia. Igho ẹrọ na rre NEPA. I gha mẹ rọ. Avbe orhiado nọ mu iku, iran vbe rre ba do si osa. I ghi iran ma egba. Ete na tie iran wa kpa iran wa rre. Ye mẹ ghi iran ya bọ owa na. Lakọ. Nihọn. Vbọ ye? Ọ wa ye ẹse. Du vbiẹ ẹre. I vbiẹ kakabọ. U rhie evbare ni. Wẹ wa sẹ ọghe evbare ne ọ rrọọ a re. Ete na te a rhie igho ni mẹ nẹ ẹko a fun mwẹ. Ine a ma rhie igho ni mẹ vbe na. Iran ma sa ni mẹ vbe na. Ẹ o, owa na gu ima rhọkpa. O ya da ma ya vbiẹ. Ọni sẹ na. Te uwẹ wa rre fasi rhunmwuda iran ma rhie igho nọ. Ma ya rre emwa, bẹkẹ ya. Ah, wẹ ma miẹn ru yẹn vbe rre emwa. Ẹ mẹ vbe taba. I na wẹ uwu imẹ do miẹn. Ẹ, ọ do sẹ mwẹ do miẹn. Ehe, I mwẹ owa nia kaka, no room to rent. No, I ma gualọ tenant, no vacancy, no available thing at all. Everybody wa go your way. Wa sẹ mwẹ a re. Wa gu deal with any guy na, ya deal with iran nẹ. Iran ẹ wẹ, ẹ vbe na ti ya tẹ, ẹ worry, the last one wa da rre na, ya vbe khuọ ni fua, vbe obọ ni khin done. Make you step down. Talk wetin carry you come. Ẹhẹn. Ọ mwẹ emwi eso ne ọ wẹ I khian tama wẹ. Epa dọmọ. Dọmọ, irẹn ghi iran wa provoke wẹ ovbi na. Kakabọ. Avbe tenant na, imẹ mwẹ ya wa si te landlord. Ọtẹn mwẹ ne ọ diọn ne I gha khama wẹ. So, epa dọmọ. E Juliet ro vbe iyu na, ọtẹn mwẹ, ọse mwẹ, ọse kankankan ma wa. Ọse mwẹ wa nọ. I na do tama, I na wẹ I gualọ ọmwa nọ. I mẹ mobọ stay ye ẹvbo na. Ya, ẹkẹ wẹ. So, I khian vbe travel na, I na wẹ nọ gu mwẹ gualọ ọmwa nọ, ẹ ti gu mwẹ a levba na, wa si ọmwa kherhe ne ọ ma vbe kpọlọ gbe. Ọvbokhan ne ọ khian levba na wu wẹ. Ọvbokhan okhuo. Wẹ ne ya kan mẹ hẹ. How do I take concern? Brother, wait now. Make you chill. Yeah, yeah. Ah, I understand. Ọ si ẹ, ne ima na rre. Ọ na wu mu ọmọ okhuo ọkpa, nọ ẹ ti gu mwẹ wẹ. Hey, Maggie. Hey! Step down first now. What's new, the Maggie? Maggie ye. Maggie gẹ ya ni yẹn. Ultra voa. Maggie wa ro wa. Ogbẹ na wa go vbe. Hey! Maggie mẹ a ya ni ya gie ọmwa rre ke na na levba ẹre. Ẹmwẹ khian sikẹ odọ rre. Tori, Maggie gha ro ya gu ẹguan ọrrie. Wẹ wẹ ne ọkpa Maggie vbe mu ẹn vberriọ. Ọni sẹ ya gu ẹguan ọrrie. Ọ yo. Rẹn na gbe ibọ lele ada brother emwi na, wẹ like. Ọ ma, madam, irẹn ne u kha nẹ. Ẹ nọ levba, ẹ na wa kpa. Ẹ gha kpa wa nọ. Ẹ gha kpa wẹ nọ le na. Epa, I ya ha sa nọ okiekie. I ya rhie 30,000 nọ okiekie. Ọ nọ wa levba. Evba ni ọkpa khian le. Emwa ni họkpọn rrọọ, ni vbe kpotọ vbe rrọọ. Evba ni ọkpa ẹvbo nọ wa le. Evba ọkpa khian le ne, evba ọkpa nọ. Ah, emwa na wa mẹ ya de evba ẹvbo. Ọ sẹ na wẹ nọ wa nọ wa mẹ. Ọ ma ma sẹ ne ọ ya gbe ibọ lele erhan vberriọ khian. Ne ọ ya wẹ ẹmwẹ gbe na lele, gbe na lele erhan vberriọ. Madam, irẹn ne u kha nẹ. Ovbi mwẹ na guan ka na yan ẹre rre owa, ọ rre, ya gbẹgbẹ, ọ rre Italy, ya vbe gie ọsẹ. Ẹ da yan ni a rhie ne uwa. Ẹ igho ẹvbo kue vbe kue vbe sẹ, tenant ma vbe a vbe osa. Ọ wẹ ne wa te ka vbe da yọ ni ma. Ẹ wẹ ni wa nọ kan, de tu wa dẹ ni wa igho wa dẹ da yọ kẹ wa. Baba ni sẹ, ni sẹ. Awẹ sẹ. Akọ. Wa wo mọ do, eh? Akọ. Brother, mẹ a so wa, so wa. Iri mẹ rẹ gbe ya, so bọ vbe so. Brother. Go ahead, go. Hey, Sunday! Uwẹ wa, uwẹ ni ki wẹ vberriọ mẹ a? Meg, Maggie, Maggie, mẹ a gu uwa gie. Ọ ma, ogie ma sẹ wẹ ọmwa viẹ. I nọ sẹ na dẹ mwẹ wẹ ne I do gu ruẹ guan. I ma rẹn de ọtẹn mwẹ gu ruẹ guan nẹ. Yo ne u lele ọse mwẹ ọkpa rrie Ẹdo. Ẹdo? Ya ya ru Ẹdo? Wa ya tota kẹ. Ẹ stay ye Nigeria. Ya wẹ house girl. Ẹ house girl. Ne uwa gbe ọdafẹn levba ẹre nọ. Ọ wẹ ọ kpotọ, ọ wẹ ọ gha kpolo, ọ wẹ ọ khian vbe a ọkpọn. Evbare. Wa levba ẹre ne ọ rhie evbare ne ọdafẹn fo, ọ wẹ ọ khian vbe a kpọkpan. Uwẹ house girl. Mẹ wọ ni, I wọ ni. Ọni sẹ, ọ ma sẹ ne u na rre emwa na na do gha gbe ibọ, gbe ibọ lele ya khian. Ivbe na ma emwi a tie wẹ re. Ne u na yin vbe na okpia na, u ye ẹwu okhuo, ukpikpia ọ yọ. So, la wowo. Ẹ ne u a rrie evba, Ne u do ye ekhue mu mwẹ. Eh? Ọni wẹ vbe mu oyi a? Sister, abeg. Eh? I do a rhie ekẹn ọkpa ba, ọmwa do a order mwẹ yọ, control mwẹ yo, rhie ọna rre, mẹ gi rhie ọna rre, bros, mẹ gi ọna rre. I ye te do egbe kini, ọ do a tie mwẹ house girl. Maggie, a i tie wẹ house girl. Ọmwa tie wẹ house girl va ru. Wan. Ọkpa nọ wẹn yi wẹ mwẹ erha mwẹ egbe, I ye te si erha mwẹ ẹre. Imẹ te si ẹ, I ya rrie Ẹdo, ọrọkpa do a control mwẹ, wọn nọ na I do a wẹ house girl nọ. Oh, house girl. Ọmwa gha wẹ house girl va ru. I va ru. Va ru. Ọmwa tie mwẹ house girl, I va ru. Ẹ tie wẹ house girl. Ah. I wa te tie wẹ house girl. Ọ vbe a rhie igho nuẹn. Igho nọ bun. Igho nọ bun. Ya gha gbe bọ vbe nene compound o. Ẹo, e compound rọ ghe, ma bẹghe eke ọkpa rọ na na khuẹ, e bedroom iran. Ẹ na na ye obọ tua mẹ kuegbe. Ẹ na na ma mẹ yi okowa. Ọ na tie jacuzzi. Jacuzzi? A miẹn a ladian wẹ fiu, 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 fiu. E television arọ, e television na, ọ ye pata. Yahooze rẹ do. Jacuzzi, Yahooze. Nene television, ọ ye pata vbe nana, ọ rre uwu bedroom. Nene a miẹn a la uwu bedroom ya ladian. Ya wa ya. Ọghe ne ọtẹn rre uwu ẹre, ne ọgbọ ni rre uwu ẹre. U vbe a kpe music vbe uwu ẹre. Ya jo. Ẹhẹn. Ya jo, sọkpọkpa nọ wa de ball lele mwẹ. Wa miẹn eke na gbe ball, feed rre uwu evba. Feed rre, avbe okosa ya rre uwu evba. Ẹbọ ọkpa. Ọni sẹ, vbe wa wẹ ne u ya suẹn mu egbe ya khuẹ. Ya wu egbe ya de ni do rhie wẹ. Sister, sister, wẹ sẹ ya jo. I de tota khẹ ọtẹn mwẹ. A ma rre owa o. Mẹ nọ. Pardon, mon sir. La, I te gualọ owa. Wẹ ghi mwẹ owa? I gualọ owa. Owa. What? Kọ, ọbokhian. Mẹ ne ọmọ yan wa na. Vamos, sir. Ẹhẹn. Wa wu gualọ. Owa wu gualọ. Wẹ one room nọ, two rooms, mẹ rria. Da wo wa nu gualọ. One room. One room. Ọnii nọ wẹ, wẹ ma rẹn ọmwa ọdọ. Epa. Ah. Vbe ọ ya ruẹ kpa owa ne u ka rre gie mwẹ? Epa gie mwẹ o, I wa ko wa rrọọ mwẹ. Ovẹn na tuẹ na wẹ ne I ya khuẹ. I ghi wa khuẹ landlord wa bu mwẹ a dẹ, ọ wẹ ovẹn tua gbe ne I do lele mwẹ khuẹ, na wẹ ọ ma nọ feel free. Emwi dan ya wẹ pa. Ọ i wa lele mwẹ khuẹ, ọvbokhan na wa rre, ọ wẹ mẹ a miẹn ọdọ. Vbene imẹ wa gu wẹ guan na pa, iye mwẹ wa rra da. Ena wẹ rhulẹ mu gualọ owa, emwi dan wẹ pa. Ẹ i da. Wẹ sẹ. You ma understand. Wẹ na la bedroom na wa khuẹ. Landlord na wẹ iran gu wẹ khuẹ. Ọvbokhan na do a gu yọ. Ọ na wa gu. Ọvbokhan ni zuọ. Wẹ sẹ. Ọvbokhan ni ọ zuọ nọ. Emwi dan o. Yeah. Ọmwa wẹ irẹn khian gu e tenant khuẹ. No be bad thing na. Ah, na normal thing. Wẹ sẹ. No be to baff. Na normal thing o. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, baba. Dede. Dọmọ, sir. Da wẹ, that is, erhunmwu wẹ gualọ na bi. Ẹre ya fi, ẹre ya fi, ọ ma bad o. Wẹ sẹ fa. No, e no bad o. Wẹ sẹ. Ọ ma bad na, ah, landlord. Sir. Landlord vbe tenant gba khuẹ bedroom. Ah, ọ ma bad na. Ọ ma bad o, na ba gba wẹ na ya si okay. Ana. Eh? Ana. Ẹ dọ mu dobo lelu a. Ah, ah. Baba, ana khin. Ọ gualọ owa. Sister, call. Iye, mẹ wẹ tie sister. Mẹ ne Bros Maggie. Bros Meg. Ẹ wẹ tie sister. Baba, ashawo ne egbe agia na. Ọ wẹ hiẹn mu owa na. Gha wẹ ẹghẹ ne di nọ ba do sẹ ọ. Ah, baba. Wẹ ma wu si dan wẹ mu lele yẹn na. Wẹ ya ẹ wa ashawo, ọ ma bele jọ ya mi wa ashawo nọ a. Eh? You are giving her bad image. Bad repute. Eh? Ota nẹ nọ reputation. Ẹhẹn. Ẹ wẹ. Baba. Oh, baba, na emwa ne uwa vbe sister gha plan o. U nu kare ne a rhie ọgbọnmwa dia. Ye do a suffer. U do rhie ashawo na la owa. Ẹgba e. Sister, wẹ ko. Blood go. Iti, mẹ ma rhie ye room ọghe uwẹ, room ne iyuẹ na kpa khian rhie yi. Baba, ẹgba. E no go happen. For wetin na? Ẹ sunu, madam. You dey tell. E no go happen o. For my house again. Baba. They dey worry you. I don tell you o. Blood. Lagwa. Blood go. Enter. Blood go surplus. Enter house. Blood go surplus. Blood go surplus. I don tell you. Wa biẹ nọ. Imẹ wa biẹ vberriọ. Iye, ovẹn a tua, ọ do a fẹti, iye na ghe ọmwẹmwẹ. Iye, ọmwẹmwẹ gha nọ. So, erha mwẹ, ọ gba ọghe ọmwẹmwẹ. So, I na mu iye gie erha mwẹ ne erha mwẹ gba ọghe. So, erha mwẹ ghi gba ọghe iye nẹ, aro na do yan kherhe. Iye do kpa, iye wẹ ma vbe mwẹ kpa. So, ẹmwẹ na wẹ mẹ wa, I wa levba gberra ọkpa. So, wa rre ọvbọ wẹ iran mwa ni nẹ. So, na wẹ ọ biẹ ọmwa ọkpa, so, wa biẹ ọmwa kpa. Ọmwẹmwẹ iye gha, ọmwẹmwẹ iye khin. So, emwẹmwẹ ni ne iye gha khin ni, ọ ghi do a lọghe iran na. Wa miẹn avbe ọtiọnrẹn ni giẹgiẹ, ọmwẹmwẹ iye sẹ wa vbe khin. Imẹ iye biẹlọ na, iye biẹlọ ni ye ọvbe. Dọmọ sa. Dọmọ. Wa te mu mwẹ nẹ. Ni dama ire duo wa, ni dama ire duo wa. Dọmọ sa. Ayo, kí ẹ lọ sí ọ. Where the saki make you will say? Abeg, just come, come, come. Husband snatcher. Ekhue mu wẹ. Wa gu iye mwẹ si ọdọ, ọdọ obọ ẹre, ọdọ ẹre ọghẹ. De ekhue mu wẹ, de ọdọ obọ wẹ. Ne u sẹ ọdọ ẹre ne iye mwẹ. Gie mwẹ. Wa ya vbe owa ọdọ ne ekhue mu. Iyobọ iye ni ju ẹ. Ọ khẹke ne u miẹn vbe ni. Uwẹ wẹ sẹ mọ mi, ne u na gu mwẹ service erha mwẹ. Ne ekhue na mu uwa vbe ju ẹ. Nonsense. Iye mwẹ, ọ wa wẹ mwẹ erha mwẹ vberriọ. De ekhue mu, gu gualọ odẹ ẹre wẹ. I wa ya vbe owa ọdọ ne ekhue mu. Gualọ odẹ ẹre wẹ ne u sẹ ọdọ afiye ni a ni iye mwẹ. Sẹ erha ni a re la wo wẹ iran wẹ. Ekhue mu ẹ, husband snatcher. Vbe zẹvbe zẹvbe rẹn, ubi ni a gbe ye aro, ọ ya affect iye uẹ vbe owa. Erha nẹ vbe ya ni. Ẹdo ni rhie na, ọ fan nọ fan vbe ogiaban vbe ogho na, obọ mwẹ, vbe rhie miẹn wẹ, u ghẹ believe wẹ. Jealous. Ne ekhue mu. Ashawo agbọn, ashawo ẹrinmwi. Iye ashawo. Wa o wa. Ọ ma nian. Bye bye. Ẹ o, larre o. Dọnọ uwẹ gu wan vbe phone? O, I gu ọmwa guan. E miss call nọ. Wẹ? Miss call nọ ghe nian. You mean wẹ since ma wẹ ya tuorre vbe bus stop to this place, e miss call wẹ je sin wẹ mu phone yọ? Ẹ na, miss call nọ na. Larre, vbe ọ worry uwẹ yi? Emwi rhọkpa. Uwẹ ọghọ zuọ wẹ gu guan. I gu ọmwa guan nian. Wẹ họn dẹ, u ghi BS. U gha TV. Wẹ họn dẹ wẹ, avbe okhuo wu, avbe survivor ga two or three husband, wẹ họn dẹ. Ẹ o, ma họn ni o. Eh? Then your problem. Aruni pick ẹ. Pick ẹ, get you. Wa gbọgua. Ṣé o try me? Mi a zọ ni dara ọmọ mi a wo ghe bed nọ rọ. Mi a zọ ni dara ọmọ mi a wo ghe bed nọ rọ. Ami ni a wẹ. Obo ni a ya, obo ni a ya gua. Miss call nọ. Wo ni tell you are. Wetin dey worry you? Wetin dey happen now? Hey, yeah, na me o, na me, bros leg. You forget my face, you no remember am? Yeah, I ma gu wẹ nọ. Eh, o ma gu mẹ nọ. But ọ ma kan wẹ na. De ti wa vbe kue nọ, ẹ da ni na. Ẹ wa vbe ru, wa vbe ra, wa vbe rhie ẹjọ. De kue, u wa ya vbe ya lọ bosh. Ẹ wa ko wa wẹ nọ ko nọ wẹ mi gbọ ẹ ni. Just shut up. Dey crazy. Mo wẹ, una gba obi. Ẹ ṣe wẹ gua. Mo wẹ. Na your good dey kill you. You dey craze. Na your good dey kill you. Ẹ ṣe wẹ gua. Ẹ sábà yẹ. Get away. Shut up, shut up. Ma keep them down again. I didn't want my back. Ọni, wọ́n náà wẹ́wẹ́ náà, wọ́n náà wẹ́wẹ́ náà, máa padà. What today you see? Baby, what is there now? Rhunmwuda wẹ, etọn bọ na na gbe mwẹ obi, rhunmwuda wẹ, etọn bọ na na gbe mwẹ obi. Baby, la ọna. Kọ. Ẹ o, wẹ ti gbe mwẹ obi, mẹ ma rọ vberriọ, ya ba gbe egbe mwẹ. Ya ba ya wu, ya ya gbe egbe mwẹ. Ẹlẹlẹ, ya ba gbe egbe mwẹ. Baby, la ọna. Ya ba ya gbe egbe mwẹ. Baby. Mo ti a ghe mẹ nia. Wẹ sha, imẹ ghi ru gu na. Ọ kpere mi a mu owa nu wẹ. Ẹmwata, wẹ vbe ya. You sabi work o. Inu ya rre tọn mwẹ na, be like say na fire. Fire, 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 fire. In fact, a mountain of fire keke nu wẹ a yo. Epa, ovbi ẹdẹ suẹ, e Genesis a e je wẹ a te fire. Ọ ye nọ sọ na. Let me say I go down. No down. Wetin work you? That for your neck. That for your neck. Bọ nẹ yi. Hey, Baba. Ọna this woman ni miẹn wẹ miẹn ni sẹ wẹ with better ni. I na wẹ ne irẹn wẹ gbe sọ wẹ with again. Ẹyin na. Bros mẹ, carry bros ni da. Bọ nẹ. Chairman, chairman. Emwi ne irẹn rhie ne imẹ, wẹ a sẹtin rhie ne imẹ. Dọgọ na hin, Baba. Wetin this thing dey give me, you go fit give me back. See, no beg am, wetin you need? Shut up! Wetin? Mudia, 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 mudia. Maggie, Maggie, Baba! Hey! Baba! Ọna na wẹ khian do, u na sẹ di mi a rrie ọgbọ ma. You send me to slavery, Baba. Can you give me to it? Can you give me to it? Baba, ọmọ rẹ yọ ni. Look. Yeah, yes, well. Hey! Baba. Yes, yes, yes. Ọmọ rẹ yọ ni. Go. I will come back for you. I'm coming back. Epa, u ma de biẹ. Ya wa biẹ nuẹn. Ya wa de biẹ, ya wa biẹ nuẹn. U ma de biẹ. Ọ kẹ ne okhuo nọ, sokpan ma rẹn nọ mwẹ nẹ. Okhuo esa fọ. Ya biẹ nuẹn. Ọna ma, ọna ma, ọna ma. Rhunmwuda wa na. Come, brother. Gie na tie mwẹ. Sajudi, mẹ ọ tie wẹ. Vbọ sunu? Now, I ka khama ẹn na wẹ, ne imẹ ye na wẹ egbe wẹ mẹ nẹ. Egbe wọ mẹ nẹ, I saba. Brother, vbọ vbe khin? E Maggie na ya lele tenant gbinna vbe owa. E go dey fight my tenant. Do I no read the audacity and the effrontery nẹ? Ọ na ya lele tenant mwẹ gbinna. E Maggie rẹn wẹ evba ni na miẹn igho ne I ya subscribe. Ya subscribe ẹko mwẹ, ọ rẹn. Maggie, Maggie. I forgive ẹ o. Hey, la wo wo. Wa ya bọ ẹ. La o, wa ya bọ ẹ. Mẹ. Awa wa. La o, brother. Brother, la o na. Iwẹ no. I ta ẹnẹ, ọkpa ma gbe ọkpa nẹ, ima Maggie owa na. La wo wo, brother, brother, la wo wo, la o, la o. Wẹ wẹ ghi ne ye. La o, wẹ ọkpa vbe parents nọ mwẹ na. Adeghẹ ghi mwẹ ye, ọnii wẹ ne ọ ya gbe tenant mẹ rre ye owa. Ya gu ẹguan, e Maggie na. Eh? E Maggie na wa rrie ọgọ. Ọ wẹ diẹn ma va tenant uhunmwu nẹ, ghe gba gbẹn ọ khian. Brother, vbene uwa ta na. As I talk am so, na so e be. Ọ na wa come to pass. A gha mu ẹmwẹ. Ikue o, ikue. Ne ọ ya dọba buruku, e Maggie rhie emwi ọkpa hin wa na rre. La o, brother, la ẹmwẹ ke nọ rrie. Eh? Ẹmwẹ ke nọ rrie la wo wo. Ohuẹ nọ. La o na. Brother, ọ ma, ẹwẹ rre ya gu Maggie guan. Nene Maggie nu agogo aro wa. Ẹ rre owa. E Maggie rre owa na. Maggie ka vbe rre owa, vbene ofẹn na tua sẹ Maggie a rre owa. E Maggie rre ke na gbe bọọlu. Ọkọcha yeye ọkọ ya. Ọ rre ke na gbe bọọlu. Uwẹ ne ovẹn na tua sẹ na. Iwẹ gu ikpe kuọkua, ẹ gu imẹ gu Maggie owa na. Ẹmwẹ khan mwẹ. Ọ ma, brother, mẹ rre emwa, mẹ a tota khọe. Dẹkhọe. Mẹ wa rre emwa. Uwẹ ghẹ Maggie a do ya rre wọ, vbe na ghẹ owa. Ya bu ọde. A rre evbare, be that. A ni emwi ne ọ ma gua nẹ. A da khin nẹ. Yes. Jẹ́ kí wọ́n náà kéde. Obi ọmọ. Ẹ wẹ nọ. Na me, Bros Meg. Eh? Dey look for madam. Madam. Who you be to madam? Madam ne kherhe, ẹ i khin, I ki gu ẹre. Ki a khu mẹ pa. Madam, a khama ẹghẹ ọtẹn ne kherhe mẹ, mẹ ghi tiẹn ne gie mẹ, mẹ la khọ gbera wa. One man run time. Oh, you dey mad? Oh, put that man up, you dey craze. You dey try me? Eh? I'll lift you. One man fly you. What this one say? No. Come on, go back. Eh? I'll move you. You dey try me. Where, where? Hold me. Eh? Where, where? Madam, madam kere. Ẹ go ma khin, egbe a muẹn. U wa lele ẹre, wẹ zẹ u miẹn rhie evbare ye. Wa yọ mwẹ egbe wan. Rhie evbare mẹ ni vbe ma khin, na wẹ ni. Mẹ te ma kia. Eh? U ma bẹghe wan ni egbe na. Eh? Don't disturb me, na mẹ na khuẹ mi na yi. Eh? Mẹ ni Bros Meg. Eh. Ekhue mu wẹ. Ekhue mu wẹ. Eh? Ibedi wan wẹ ese rẹ. Gbe, gbe. Ma khian. Gbe, uwe nẹ, ko vuọn nẹ. Ọ ni ka, ọ kara kua, uwe wa vbe ye, ọ wa kun wa o. Igho, vbe na igho ya le vba na. Ẹ, kunu, kunu nọ ni post wẹ. Ya ho ne a mu guẹ. Akhian. Go, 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 go. Ever, ever, ever. Ọ ma rẹn, wa ku vbe no samu vbe egbe. Ever. Wẹ, tu me give my food o. Wẹ, igho ya le vba na. Na ku, wẹ, egbe wọn. Ever go. Ever go. Wẹ, wẹ. I dey wait for you o. Bros, bros. Guy, you dey enjoy? Okay. Oga, I say make I come tell you say food don ready. Yeah, no, no. Na beans. Hey, beans. After ya le beans le wa. Ẹghẹ ọta iran ya le beans a. Lare iran gie ọre do gbe mu a. Ah, ah. Na the food wey dey house, na ebe no ro wa no. The food wey dey house. Imẹ do rhie beans vbe ogia sọ, echichi na gbo. Imẹ do rhie beans vbe ogia sọ na. I dey try now. Ebe ni na, ebe no ro wa. Then, wa ye beans ni nẹ, you soak garri put, chop am make e belle full you. You keep the rest, tomorrow you go warm am, next tomorrow you go warm. Until that beans finish, I no dey release money for any other food. Oga, still give me chichi na. The chichi no go. Na chichi dey kill you. Yeah, sweetheart. Wẹ cha ne uwẹ rere rre, eh? Ọ kpa ti vbe owa na. La wo wo, la, la wẹ kpẹ. Mẹ ya rre ke wẹ ye. Mẹ gi mẹ zobọ zo wẹ. Imọ rhie rre wọn vbe mọ ọmwa ọkpa. Baby, ana hin. Ana hin, ana hin, ọna ne ma ma na, wọ ya o. Wẹ calm down na. Me calm down. What? Ana hin. Who is she? Damiọ, Damiọ, Damiọ. Wa Damiọ, wa Damiọ, wa Damiọ, wa Damiọ. I'm the man here, I call the shot here. You listen to me. Ogba na, you have no right. Ẹhẹn, so, ọga wa wẹ bo. Wa ṣe u, ana hin. You can't come into my house to abog me. You tell someone who comes in and go out. You don't have that right. What kind of nonsense is that? Ana hin na tama mwẹ. Wa ṣe, wa ṣe. Hold on, hold on. Ọ ye sẹsẹ amẹ, wa sẹ gbọ ni re. Mudia, calm down. Okay. Calm down. Your what? Calm down. Baby, talk to this girl. Yeah. Mudia nẹ, Mudia nẹ. Wa wẹ ne uwa ru o. Wa wẹ ne uwa ru na. Because of boy. Wa gbinna, wa gbinna. For what? Wa gbinna. For what? Eh? Wa sẹ gbọ ni re. Anna, wetin dey worry you now? Wetin dey worry you? Eh? I dey warn you, no dey talk for my matter. You wan get fault? Who you be? Wetin dey worry you? Wetin dey worry this tomboy? Because of boy, they dey fight. Una no fit be like me. Baby, wetin we mom no now? My brother, house girl ne a nene na. Igba nọ lele. Ma de ana ba igba lele ọmwa egbe vbene ọ viẹ, erriọ ẹmwẹ ye. Vbene u ta na. Iku, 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 iku. Ọkhan mwẹ na wa ghi ya mu ẹmwẹ ni ghe kevbe wa. Eh? De vbene u ta ye house girl na sa nọ na nọ nian. Ọ te gha ma. Sokpan ọ na do a tiọn, I ya wẹ ne I guan ban nian, ọ ni guẹ fua, a wẹ, ọtiẹn ọvbokhan ne ọ guẹ, ọ ma gie egbe ọkhọ. I ya wọ. Ne imẹ miẹn wẹ, wẹ, wa ghi wẹ, vbene character ghẹ vbe hia ye ẹvbo ma suit ọvbo. The only thing is that advice ni mwẹ nuẹn. Wa ghi vbe problem rọ vbe ukpa wa rre ya gualọ eke na ọ ghe ruẹn, ẹdẹ a mu otọ wa die owa. Erha mẹ, erha mẹ vbe ima mwa na. Ya dobọ vbe mu rrie owa. Yọn, ọ na tama, ọ na tama ọtiẹn ghi mu okhuo rrie owa, ọ khuọ ọtiẹn vbe owa ọdọ ma kan. Ẹ wa sẹ my business. Ah, ah, a ye miẹn egbe house girl vberriọ. Ah, serious. Pardon. Bọkhi. Ehe, I wa ta. Mẹ mẹ ne iran rhie mẹ ugba na do ru. Ha? Na tama imẹ oghẹ, ne imẹ do ru ghẹ. Okhuo kpoli bẹ ẹre vbe ẹvbo ima. Eh? Okpia kpolẹ. Nene na wa miẹn imẹ ọkpa wa wẹ ya fẹfẹ. Iwinna na wa ru, ọ i wa lọgi. Ọ bu gbe nene a na reduce ẹre. Evba iran wẹ ne ọ do a le. Ẹ nọ. Lare. Do wan ne ọ rhie azẹn nọ. Erha mwẹ nọkhua nọ. Erha nọkhua nọ. I believe it. I believe that ne ọkpa ọ sa ru ẹha ne ọ rhie azẹn nọ. Rhunmwuda azẹn nọ nọ wẹ bu. Okpia ni erha uwẹ diọn. Ighẹ gbe kpa ni. Erha uwẹ diọn okpia ni. Ẹ o, na vbe fi ẹwe rrie. Ẹ tu wẹ do vba okpia ni vbe owa. Let me tell you. Ẹ vba tuẹn wẹ ne u do a lẹ, ẹ vba kpa wẹ ne u do a lẹ. Ẹ na. Good. Ẹ jẹ a gbe u le evbare. U gha ghi le evbare nẹ, wẹ ọkpa i rriọ. Gate man, a mu ọtuẹn ma khama wẹ ta rrie ne ọ do a gba wẹ, gate man khama wẹ ta wẹ ne ọ do a kpolo a. Si ọtuẹn vbe phone, tama rẹn wẹ ne ọ gualọ ọguọmwadia ne ọ khian kpolo rre. Ighẹ evba ọkpa, ẹ u khian gha le. Simple matter, de ne uwẹ do a tu ma ẹmwẹ vbọ. Erriọ nọ, mẹ vbe erha na di wẹ tobọ uwẹ ya rrie rre nian. Ne imẹ ya rrie rre. Khare o. Mẹ master wẹ, a mẹ control wẹ, wẹ ọ kan mwẹ kan wẹ. Ọ wẹ wẹ ne ọ do rrie mwẹ. Wẹ nọ. Wẹ nọ. Ẹ ghi wẹ na na wẹ. Get inside. Ula ba odo, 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 odo. Ebo ẹko. Ah. Mẹ mwẹ okuo ye emwa. Odẹ ghi kọnọ na mu. Ogieva, a, ọ vbe sẹ ọe nẹ. Erriọ ye kẹkẹ a? Ẹ ye fo. Iyọba, ọ te ma vbe ughe sukọn ọkpa ne uyinmwẹ ọghe ẹ ma, a ma ko kẹ ye. Ẹ de ma vbe ughe, ẹ ma vbe ughe, a yọ na sikẹ egbe ye ye. Vbene ọ wa ye na na, rhunmwuda ọsọmwa ne ọ rhie ozan gie ẹgbẹ ne ọ koko ẹre na. Ẹgbẹ ne ọ koko ẹre ma, de a ọgban ne ọ tiẹn, ọ wẹ ne ovbi iye ne ọ tiẹn do tota kevbe ẹvbo wa. Ẹ rhunmwuda na, ẹ mu okhuo ya khe. Ọnii wẹ ne imẹ mu okhuo. Oh, as a sharp guy, but meanwhile, vbene I ka ta sẹ, ọ ya ye. The advice ne wa ye mwẹ nuẹn is that wa wa ghe vbene problem rre owa ẹre, wẹ ko kpa owa rre, ya ọ khe gbuẹ. Ẹriọ nọ, ẹriọ wa sẹ. Emwi 1 week wa die owa. You know? Amẹ, gẹ na wa su ohu mẹ. Erha ena wa vbe kpa vbe gate rre, rhunmwuda eke ne iran rhie nẹ guẹ. Ọ vbe kpa nẹ, gualọ oyi ne ọ vbe ra. Guẹ vbe owa. Ita, wa die ghẹ, okpokhuo u khin. Ye like wẹ gbe ma, vbe mẹ ya rre guẹ guẹ, wa mu, mẹ wa, mẹ ghẹ ọ de yọ gbe. Mẹ vbe wẹ ni. wẹ. Wẹ na mẹ emwi ya fẹ guẹ. Ma de wẹ ye na, wẹ ye rẹn jama. Wẹ wa sọlẹ. Wẹ vbe hia. Wẹ wa ni gbe vbọ. Wẹ vbe hia vbe odọ o. Ẹhẹn. Gate ma wa kede. Ma ghi wọ ghi. Okay, okay. Ẹ post iran rre, iran wẹ ne uwa ke gate. Ọka wẹ? Ẹwẹ a de ne uwẹ, ekita a de ne uwẹ, ya ke de vbe ogia fọ. Ah, what's no? Ima ke nọ, mẹ kpe da mẹ ogun ọda, ọ rre emwa ne ọ da mu ke igue rre na. Aso, ra. Ya, ọ rre wa, igue. Lare wẹ mu aso tọ, ma sisa, ma sisa fi ye ja, ẹ wa na. Mẹ ọgbọ ma dia. Mẹ ọgbọ ma dia, ẹ gate man. Ẹ o khin, ẹ wo te khian. Ovbi amẹ mi na wẹ ya mu mwẹ. Ẹ o ya vbiẹ nẹ dẹgbe. Ẹ o mu ya vbiẹ nẹ dẹgbe, ovbi ovbi wẹ. Adu wẹ, ẹ te wa vbe, wẹ mu wẹ a khian. Ọdọ kpe mi ame, ma kpe nẹ o. Lẹ kpe nẹ. Ẹ, ma kpe nẹ. Uwẹ te di ọmwa. Ẹ. Ọ so lẹ, so ta. A so lẹ nọ. Ọna te a solarity. Nọ ẹ ghe. Uwẹ lose. Arua o, arua ya gbọ yo, ya gbọ yo. Bros Meg, ọ i okpia sẹkẹ mẹ, jọ wọ. Wẹ kun nẹ vbe igue a ke mu a jẹ do. Bẹghe awọ ẹrọ egbe. Mẹ, na. Eke na re power la. Ọ yu ya rie o. Wẹ ya fire. Ya de, wa de ma te. A ke gbe, a ke fue. Uwu uzuọ. Ọdẹ. Avbe jọna nẹ na. Wa di yo, ye city. Egbe ni na ya wa wo mwẹ, eh? Ka ne iran nene uyi na. Ebo mwẹ ya yọn. Eh? Emwi ne kherhe. Ne ọ rhie igbe mẹ ọkpa vbe emwi wa wẹ. Ah! Iye o, iye. Iye, iye, iye. Iye o, iye. Iye o, iye. Iye o, iye. Ah! Iye! Igbu, igbu, igbu. Iye. Electric, electric. Iye. Electric. What's the way? We la rẹ ya. Iye. Iye. Akẹkunu. Please, calm down. A ma lele uwẹ kua. Dikun ne ma gba. Eh, mẹ ne Bros Meg. Ẹ u wẹ ye electric do ya shock gide ba. Mẹ, ah! Bros Sonny nọ. Sonny. Ẹhẹn. Ike wa rran owa. Oya, gu mwẹ de ye ke wẹ. Oya, gu mwẹ de ye. Gu mwẹ de ye ke wẹ. Eh, Bros Meg. Mẹ ne Bros Meg. Oya, gu mwẹ de ye ke wẹ. Gu mwẹ de ye ke wẹ. Uwẹ na ta vberriọ, ọ si ọga nọ, ọ si na kiro nẹ, na kiro nọ la owa. Ẹ si ọga nẹ, mẹ wa si ọga nọ. Ọ wẹ miẹn ọga vbe owa. Ah, u miẹn ọga vbe owa, ne u na kie gate nẹ. Nọkpa wẹ ma, nọkpa ma yọ. Ọ wa ma vberriọ. Oya, alele, kie gate na nẹ nọ ladian. Igue gua ban, kama wẹ ban nọ mu wẹ fi ẹmwẹ. Na hu emwi na yin. Vbọ kẹ? Ha? Ah, kie gate nẹ. Ẹ i kpa. La, ke, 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 ke. A fẹ tua, wẹ tua, wẹ wa gbọn. Ẹ mi hu na ye otọ. Ke, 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 ke. Wọ si mẹ. Wọ si a. Wẹ a khian te mẹ, a te gbe ọkhọ wa. Wa khian. Hẹn? La ẹgutẹ, ẹgutẹ. I wa ta wẹ emwi ne ọ sunu vbe owa banna wẹ, imina ye, u na werriegbe, kie gate na nẹ ne ọ la owa. U rhie vbe owa na, wẹ ne I ta na, u werriegbe rhie vbe. Ọ jẹ ẹdẹ ọmwa ta bẹ. Ughẹ ke ovbi obọ vbe la, ghẹ ne ọ rre yọ, ghẹ. Ọ wa fan mu na, ọ fan mu na mẹ, ya go na lele owa na. Ye vbe a ga nu fian mẹ. Ma ye bọ gbuẹ. Ọ wa gbọn. Nene sunu sẹ, wa gbogbo ẹmwẹ, ẹ la wẹ, ẹ kie bana. Wọ vbe ka ẹkẹ Maggi. Mẹ o. Mọtiwa. Come on, sir. Eni gu tie uwa die ọre very soon. Ya suẹn rhie receive important personalities vbe owa na. So, rhunmwuda ọnii, I ho ne uwa werriegbe a rrie school ne uwa tie egbe. Ne uwa vbe na khian ya receive iran. Ẹ kpa kpo ne uwa zẹ ni, ne ọ ma na wa rre, who be that? Oga no dey house. Wetin you dey find oga for? Ẹ o, I ghi gualọ. But ma ya zẹ yan. Good. Uwa nọ ta ni sẹ, ya rhie ọse mwẹ ọkpa rre. Ne ọ do gha ma wa ẹbu na zẹ vbe owa na, vbene a ya zẹ ibu, vbene a ya gu ọmwa guan, vbene a ya coordinate ye. Ẹgbẹ mẹ do gbọmọ na rhie, do a tie, do a ye school, do a wẹ vbene a zẹ ibu ya. Egbọma na. A ye egbọma tie. Wẹ ma, wẹ a do school vbe iran wẹ na, ẹ ọ ma wẹ na. Ẹ vbe mẹ ye rhie mẹ gbe, ya ẹ kpọkpọ ro yẹn tie. Ẹ gbe. Wa rẹn wẹ u sẹtin tie ebe, you walk out of my house. Ẹ gbe. Because ẹ ọ gha mu ta lọ. Ọmwa di nian, ovbi ọ ya agbada or ọ ye suit. Wẹ kunu wẹ wo ọmwa ne ẹvbo gba na nọ. Good morning, sir. I'm happy to see you. God bless you. Akata. Tell him, man. Morning, sir. Ẹ o. Good morning, sir. Morning, sir. God bless you. Good morning, sir. I am happy to see you. God bless you. Ya, baba, a gha wẹ. A wẹ, but a wẹ uhunmwu lele vbe a ta, a wẹ uhunmwu, good morning, sir. I'm happy to see you. God bless you. So, ẹ i ru ne uwa, ẹ wa rẹ. Who be you? You wan break the gate? Na so oga no do this. Ma, you can go back to your duty post. All of them, then you go back to the village. Yes. Ale. Ale, good. Return to your duty post. Okay. Odọ vbe duty post wẹ a? Ọ i mwẹ emwi ne uwẹ ya ru a, na miẹn wẹ i wa lele, uwẹ ye emwi kan a. Wa vbe ghe o. Ẹ Mẹgi, egbe ya fo wa wu. Sunu sẹ vberriọ ni. Ẹ, oku ọga ne ọ tẹ mwẹ, oku ero na, aro ne a sẹ ebo na, wẹ wa rre na, wa sẹ ebo ma. Iba mẹ hẹn do aye gbọmọ do ya wẹ bi se dia. Ẹ ne u ya fiafia ma yọ. Wẹ ne I ta na, wẹ fiafia ma. Wẹ mẹ ye young na. Eh? Mẹ vbe ye school kherhe. Mẹ a vbe a clear wẹ through. You understand? Wẹ fiafia ma. Họn? Fiafia ma. Eh, sokpan ọkpa nọ, ya wa ghe wẹ, ya ru ẹmwẹ erha mwẹ rre. Ẹmwata. Erha mwẹ wa da mwẹ. Ma miẹn ẹdẹ ni rre ni, ne I na rhovbiẹ wẹ ni. Ma vbe erha mwẹ gui, ya ladian adiẹdo. Oh, ọ wa bu sẹlẹ kẹ. A gui ẹne kherhe. Ọ ye nọ sọ na. Let me say I go, let me say I go die o. You no die. Wetin wan kill you? I die for your neck. I die for your neck o. Bọ u nẹ yi? Ah? Hey! Baba! Ọna ẹ this woman ni miẹn wẹ miẹn vbe, ni sẹ wẹ with vbe ẹdẹ ọni, I na wẹ ne irẹn werriegbe sẹ wẹ with again. Ẹyin na ni. Meg. Bros Meg, a ni bros ni ga. Chairman, chairman. Emwi rhie ne imẹ, wẹ a sẹtin rhie ne imẹ. Dọghe na hin baba. Wetin this thing dey give me, you go fit give me back? Tin, mo bẹghe ra mẹ, wetin you hin? Shut up! Wetin? Mudia, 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 mudia. Magi, Magi, Ọmẹmẹ. Baba. Okay. Hey, Baba. Ọna na wẹ hian do. Una send me arria ọguọmwadia. You send me to slavery. Aba. Can you give it to it? Can you give it to it? Baba, ọmọ rẹ ni. Look. Yeah, yes, what? Hey! Yes, stop here. Baba. Yes, yes, stop here. Ọmọ rẹ ni. Go. Akia. I will come back for you. Ya, wẹ ye kan na mẹ wẹ uwa dede rẹ ne wa go wa kọ vbe gate. Ẹni kere. Oyi mi na mẹ wẹ, ẹkutọ rẹ o. Wa mẹ sẹ wa gun na nia. Dọka wẹ, dọka wẹ gara na nia. Eri mẹ vbe a ye. Okay. Mẹ na vbe a ọmọ ọkpa. Mẹ wa vbe a nọ zẹ, ọmọ ni wa vbe a vbe, ma vbe họ, ẹkẹ. Abo ye wa charges. Ọmọ ọkpa ẹre. Ya vbe de ba ẹre. Wa nọ. Ọ ma kpa. Sokpan ọkpa nọ ba, avbe ivbi ibiẹka ne uwẹ mu ni, ne a miẹn ma ka vbe iran ni, iyovbi wẹ ni ma nian. Ya hia ye wẹ, a wa rrọọ, a ma vbe ya ka. Vbe hia nẹ, te ọ mẹ gie. Vbe hia nẹ. Mama, ẹmwata nọ, ya ladian, ya dee, ya dee vbe iguẹ. Wẹ ọse ma i khin na nian, iye bera nọ i khin, baba ye kọ mi. Ẹgbẹ mwẹ gbe mwẹ o. Awa. Ẹgbẹ wa ta na nian, ẹgbẹ nọ. Wẹ mu cookies. Ẹgbẹ rẹ. Mu cookies. A fo gbe tọ mwẹ. Mama ide. Ya rre o. Ya vbe ladian. Ọre ya ka mẹ wẹ o, a dee ni. Ọga, ẹ mi rhọkpa o. Ẹ ma gba ọsẹ, ọga ma gba ọsẹ, ma wẹ ma i gba. Ọga si ẹki, wẹ na ma i gba, a i yo. Ọmọ wo mẹ. Ha! Ọna vbe ke gate man. Nigara! Na me, Bros Meg, you no dey look person. Wetin dey worry you? You wan get fault? I wan avoid wẹ wẹ. What worry wẹ? Me na Bros Meg o. Wetin dey worry you? Eh? Me na Bros Meg o. I, ubi ya ashawo na o. Ọwọ ke gate man ima wa ya. Emi ogua. The crane, one man father you, the mad. Mudia, Mudia, Mudia. Baby, Mudia, you don't know me. Mudia, efu ẹmwẹ na. Mudia. What is she talking? Baby, ima họn ẹdẹ. Wẹ họn ẹdẹ a? Ọ gbọdọ vbe wẹ gate man ma ne dia na. Tua. No be you. Kunu ẹ. Fọlá sẹlẹ. Baby, talk to me. Ẹdẹ rẹ wọn bẹ wa nọ. Ó rí mi relationship wa. Okay, okay. Yes, boss, it is Lare, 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 Mudia, Mudia. Tọngbẹ, hold on. So, mẹ ghẹ itue ne ọ ma iwẹ egbe fo nẹ. Then u do bu ediọn mwa, ediọn mwa do tuẹ ọghe ba ẹre. Ẹi ka skin wẹ, ọmọ ma sẹ. Nothing, nothing. Imẹ wa dun odo kẹka. Baby, oh no. What do you mean? U dan gẹ na. Baby, baby, oh, baby. A wẹ rre egbe a? Wa wẹ egbe a di ogun mọ na do miẹn gate man ima. Ogun ima wẹ rhie nọ dẹ. Ashawo. Baby. I will refer to your girl. Baby, they try me. Mudia, Mudia, Mudia. So, eri wẹ duẹ. Hey. Baby, ya video. Wa ya miẹn otera, wa ya miẹn otera. So, gate man wẹ ya miẹn. Baby, wẹ miẹn ma miẹn okpia dẹ a. Ẹ je gẹ na ji. Ọ wọ ta. Udọn. Ọ wọ ta, baby. Now, wa rhie kenu rhie. Wa rhie kenu rhie. You are a disgrace. Bunch of disgrace. Eh, okay. Idiot. Eh, baby. Rhunmwuda wẹ, I na se girlfriend mwẹ, rhunmwuda wẹ, just because of you. I left my girl because of you. Ashawo. Baby. I call it like, delete that phone, where? Ẹse, ẹse. Nene! That's my name. I miss you, egbe. Ẹdẹ wẹ wa je nọ, wa ka kpe vbe dian. Hey, emwi ya rrọọ na. Uwẹ ya gọti ọna ẹ. Ne I ke gualọ wẹ si. Ne I ke gualọ wẹ. I na I wa do take us, na wẹ do a gele wẹ gele ne ọ viọ obọ ye ẹkpo ne ọ do a te emwa mu ni. I na wẹ gele ni wa gualọ. Wa ya he emwa die emwa. Ọni uwẹ gọ ni mu wọ de ne gele ni. Bros Meg. Uwẹ mianmian. Na wẹ gele ni na te Bros Meg, na wẹ baby ma tie igbe wo dọ. Isẹ, wẹ ma ye fi wo rrie. Ayo, yo. Ẹ je, erha mwẹ gele vbe owa. Ọ ghi ra mi. Ẹ o, okhuo ne ọ ya gbe obọ ni, ọ gha rrie vbe owiẹ, ọ rrie vbe ota, ọ rrie vbe asọn, koi. A sẹ egbe evbare ne ọ rrọọ, ẹ i rhie ne erha. Erha smell, ne ọ wa rhie ye obọ. O, erha to wan. Abi okhuo ni nẹ, ọ ma tan, mẹ gbe kherhe vbene na khian. Uwa gie fo, ọ wa ho okhuo ni. Ọ te khu ima ye owa rre. Ije mẹ, ọ te rhie ye owa ọdọ rre. Ekpa, ubi, ya wẹ ma ya khuẹ ye owa erha mwẹ rre. Ẹmwẹ kherhe. You are talking. Erha ẹmwẹ ọyẹn wa ye erhẹn nọ. I wa ẹmwẹ wa o. Ya ji gue do miẹn erha mwẹ. La ore ya te bene mẹ gie a tin wa. Yes. U gha khian, u vbe police gha rrie evba ni. Wa Wẹ sẹ evba ni, vbene I ya rọ nẹ ticket mwẹ. Bros Meg. Ọ guọghọ nọ koko, ọ guọghọ nọ rhie koko. Ticket ni, ticket ni, I wa rre je sẹ. Bros, wẹ bẹghe vbene u ya lọ miẹn vbe owa. Ticket, everything good. Bẹbẹ. Hello. Iba wa kuere. De ni a rhie nọ na? Emwi ni na, na si ẹmwẹ na, na i gha si ẹmwẹ na, wa tọn vbe wẹ. De ni ghe dọgọ ga, dọgọ ga ye rọ. Mẹ kọ ni wẹ ghi rhie. I'm coming, I'm coming. I come, bring it. Bring it for me. Go, go. Oduwa orere mwẹ. Okpia mwẹ igho agbọn na rre na sha. Okpia mwẹ igho ma gbe, okpia mwẹ igho agbọn ni. So, okpia mwẹ igho nọ, avbe ne iran wa mẹ, a je vbe iran wa ẹdẹ. Iye, wẹ ọmwẹ. Ah, ogun khian gbe ovbi ogue. Iye mwẹ, ogun khian gbe ovbi ogue. Imẹ wẹ gbe. Ọkpọkua. Egbe wa na, every state na, each state na, wa egbe wa na. You don't mean it. Na bọ wa sikẹ vbe ka bọ wa miẹn wẹ owa bọ ne wa mu wa. Wow. Ọni rhie ma wẹ, te igho wẹ, ọ wa tan vbe na ghe tissue. Mẹ ma ke yi ni ghe mẹ go ye sẹ. That is what we call too much money. Too much over moneyless, worry mẹ nia. Iye mwẹ moneyless. Wa tọ. Iye aro nọ yan wa na, wa yan jọ. Ẹyin mi ogia mwẹ yo. Avbe mẹ ya vbe a de vbe avbe ẹvbo. Ya vbe ya de bọ ya vbe. Wẹ fresh. Wa khian, by the way. Fried rice, chicken and salad. Will be okay, yeah. I think that is good. I will go for that too. Let me talk. I like for Let me call my servant. Let me call my servant. Maggie. So, Maggie, never. Oga. That's my servant. Everywhere good. See stew. Hey, what yeah? Yogi. How far na, babes? Yeah, mother. Yeah, that is, hi. Well, as you can see, very, they are my guys. So, Everywhere good, everywhere good. Okay. Well, it's a kind of thing, na we go. Yeah, Ziggy, I'm a Kessler. That only wa go, only my one, wa go. What are you, wa go, ya go, na we are the line here. Ma o, u te kpa o, u nẹ ra yan hia, kere wẹ kene ma khian vbiẹ. U gha trust ẹvbo ma o. Ma ha khian gba vbe kugbe o. Ya prove, ya prove. NY. Oh, yeah. We need fried rice, chicken and salad. The same. I'll go for that too. Yo, yo, yo. Ama ide, Ziggy. Correct. Ama ide. Jeje, jeje o. I promise. Please make it slapping. Slapping. Jeje. Maggi, Maggi. Yo, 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 tọbọ ẹrọ. Ma mu ebi gbe rẹ gia mi, ebi dọ bi ra, ẹ ka ma wẹ. Ba ẹ ba na. Oh, gbe wa wẹ gbe. Asọn na, iye cake, o da oke. Da ga wa ria, wa ri wa fa ni na. Wa kẹ ku sa ni ya. Edward wa de, yọ ye na sọtẹ. Ọyẹn wa ma gbe wa gbọn. Ah, ne wa ẹ jọ. Ẹ, inu gi amẹ. Ikene ni rin na yin owa na. Maggie! Maggie! Wetin happen? Eh? Eh? Ivegbo, why you dey call Maggie? Bros Meg. Wẹ ne iwinna ne uwẹ na. Evbare ọkpa ọnrẹn, ọnọ agbọn agbọn anyhow. Wetin be my work for this house? No be cooking? No be cooking be my work? Sweeping no join. If sweep join, na add money. Well, that's not my problem. You go to my bedroom. Eh? U viọ ukpọn mwẹ bed ni. Ọ wẹ keke mwẹ da fun mwẹ. U viọ da do ya ọre. Wa wọ ni fo nẹ, u do khin parlour na. Wẹ emwi kha ya? Ọ da fun wẹ. Iyo. Wa give o. No, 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 I mean, you can't take this. Seriously, me start again now, one. Hi. Hello. La ma gualọ ne ọ yan ma sọna. Eh. Rhulẹ la owa ne u ya si ẹre la. Owa na. Wa rẹn. Why not? Ma gha miẹn, ma rẹn kakabọ. Wa miẹn, wa rẹn. Ba tie. Ah, ah. Wọ ni a họn ota ni nọ ma re. Eh? Wọ ni a họn ota. GM is the GM of this house. GM. GM, yes. The company on IGM. Hey, hey, e company wa na, yan obọ wa na. It's okay. Maggie! Maggie! Oga! Ẹhẹn. Ọga wẹ vbo? Uwẹ yan na. Ye, ihọn, ihọn. Uyo be va gu nuẹn, wa to ghe. Lare o, ẹdẹ ne ima na rre ni, ne I na order ye fried rice, chicken and salad. Were you not the one that prepared it for us? She was the one. Come and run inside and call your boss. Ya tie ọga wẹ gu mwẹ. Come on. Ọga, imẹ. Come on, see. Ima yan. Ẹdẹ ne u rre ni, ọ wẹ ne fried rice, chicken and salad mẹ ni. Okay, now, don't know GM. G. GM, GM. Okay. A gate man. Huh? Ugiagbe. Yeah. Oh, GM, gate man. A gate man imẹ, ẹ wa wo wa gualọ. Epa, okay, wa nọ. The owner of this house is what we are looking for, not the gate man. Nọ yan wa na. Eh. Ẹ wa gualọ. Yes. Boy, ne I wa tama wẹ. Ighi ma, ẹ i ma rre do rrie. Ẹ wa meeting, wa yi ma ya vbiẹ for good 2 days. Ọ na wẹ ne ima de vbe na, ma do rrie igho. Ọ si ne ima na rre na. Hold on, hold on. Are you saying Ugiagbe na ye uwa eva vbe ikpẹdẹ eva, ọ ma sa ne uwa? For 2 days. Vbene uwa eva mu osẹsẹ na, you guys are finished. And for your information, let me tell you, I am the owner of this house. Yes. Ugiagbe. Eh? Keep quiet. I'm ordering you out of my house now. Oh, yeah, no, Babu, yeah, we are looking for the GM of this house, the owner of this house, please. He's the owner of this house we are looking for. The owner of this house. Ọmọ, no, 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 no. Lare. Oga, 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 no be me o. No be you. I no be GM. Who worry about me? You can imagine this rubbish. Who, where now? You must die today. Sandra! Wa khọ wa, wa mu egbe tẹn mwẹ, wa wo gbe. 30 minutes ni gba, 30 minutes ni kọ. A do 30 minutes ladian. Maggie! Man! Why am you? What's the your? Okay, spaghetti one, ọgbe, ọgbe. E just dey happen o. Baby, okay. The way dey happen so, e go too long, yo. Ah, spaghetti one na. Oga. Wọ́n yà sẹ́yìn lọ rí. Ẹwẹ. Iye gbe na. Isi wọn lọ gbe. Isi wọn lọ gbe. Baby. Baby. Oga, I no dey go. I no dey go village o. I no dey go village o. Hey, bros men don go. Bros men go. Bros men don go. Sick for you. Hey, Oga dey vex you, Oga. Oga dey vex you. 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 Meg too. Meg, I said too. Meg. Okay, you no go village, give me the key. If you wan go village, give me the car key now. Abeg, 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 now give me the car key. Meg. Wow.